Assalamu alaikum dostlar, sizlerle bugün nömer verdim. Sizlere men matematikadan birlesip орындалатын сұрақтарға қатысты есептерді жауаптарын айтатын боламын. Алғанша кеттік. Бұл бірінші. Екінші. Үшінші. Төртінші. Бесінші, бұл қатеуі қалды. Қазір айтам бұны. Бұл жерде 22 күнде. Алтыншы. Жетінші. Сегізінші. Екінің орнында алты тұру керек. Менікінде басылып кетті. Тоғызыншы. Міне. Міне барлығы дұрыс. Ал келесі видеоны күтіңдер. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер.